Dee lar malɛ mi gɔaa kɛ cäŋ däär kiɛ malɛ mi gɔaa kɛ thiaŋ. Message ɛmɛ a mi wä kä yɛn i̱ diaal tin cɔal kɛ refugee tin te piny wec mi cɔal kɛ Gambela. Ɛ ɣöö mi jɔc ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi tuɔɔk kä Gambela. Yɛn cikɛ yɛn ji̱ Ethiopia kɛ yɛn i̱ la cɔal kɛ ji̱ wec mi cɔal kɛ South Sudan. Kɛ ɣöö nɔ mi la luɔt message kɛ lo̱ŋ kä wëë kä yɛ kɛ jɛ ɣöö mi jɔc jɛ tëëkɛ riɛk mi ce̱tkɛ nɔ mi tuɔɔk. Cikɛ näk nath cɛ rɔ loc kɛ tuny ŋuan lo̱ŋ kä Gambel. Dee message ɛmɛ com yɛ ɣöö nɛnɛ. Dee yɛn warɛga gɔ̱r gua̱thnikun diaal tin jɔɔc ɣöö te yɛn thi̱n. Kä dee yɛn gɔ̱r kumɛ Ethiopia. Dee yɛn kumɛ Ethiopia dee yɛn la̱r ɛ ɣöö bɛr cikɛ mɛn tɛɛr kɛnɛ la ji̱ Ethiopia ci kɛnɛ päl ci kɛn bi go̱r nɛ kɔn i̱ cɔal kɛ refugee. By the way, ɛn dämandun nɛ dämac muɔ̱ɔ̱n kiɛ di̱i̱mun ga̱c. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn i̱ da̱r rɔ di ci ben tɔ̱nä. Ɛ ɣöö nɛ kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ bi kɛn kɔn cɔp lɛr. Can bi cuɔ̱ŋ. Can bi cuɔ̱ŋ. Bi kɛn kɔn cɔp lɛr. Ala mɛn tuɔɔk ɛn bä kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kui̱ kä ɣöö rual ɛn tuɔɔk kä Gambel. Cɛ kɛ min ca lar gɔmɔ ɣöö ruac ɛmɛ wëë kä nɛy tin cɔal kɛ refugee diaal tin cieŋ rɛy wec kä Ethiopia. A ci ma Ethiopia kɛɛliw tin cieŋ kä Gambel. Ɛ ɣöö ta̱a̱ mi kuɛ̈nä kɛ yɛ kɛn nɛmɛ duŋ dee yɛn kueŋ lät derɛ gɔaa kɛ yɛ. Kiɛ derɛ gɔaa kɛ kɔn kɛ ɣöö mi yɛn cieŋ kɛ pual pa̱ny kä yɛn cieŋ kɛ mal bɛ tɛm mi luäk ɛ nɛy kɔn ɛ kɔ̱kiɛn. Mëë ci tuɔɔk kä ji̱ wä cäŋ ëë ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Min la tuɔɔk kä piny duni ciaŋ kä ci rɔɔdɛ loc jɛn ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Min ci tuɔɔk bä rɛy wi̱c mi la cɔal kɛ ŋuäny yiël ɛ mi jiääk ci rɔɔdɛ lot ɛ ɣöö derɛ tuɔɔk. Duni ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi go̱o̱r ɣöö banɛ ruac kɛ jɛ. Ala bɛr cɛ jɔɔc ɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ dɔaar kɛ gua̱a̱dɛ. Ce̱tkɛ ni̱n ti te kɛn ko̱r rial kɛ rɔ̱diɛn kä ɣöö gua̱a̱th ɛn dee kɛ nɛy tin cɔal kɛ ji̱ wec kiɛ ji̱ Ethiopia jek kɛ jɛ. Tin ci kɛ näkdiɛn ŋic ci kɛn ŋa̱c nɛy rɛy ti cikɛ rɔ̱diɛn luäŋ kɛ ga̱ŋ kä cikɛ rɔ̱diɛn luäŋ kɛ tiit. Kɛ kui̱c ɛmɔ duɔl ya ci kɛn ɛ kuäni ɛ ɣöö ɛ rɛy juɔk kä mɛ tɔ̱ kɔn thi̱n ɛ. A tok kɛ ni kä ji̱ lat ɛmɛ ci thuɔ̱k a wee ni kä pay wä kɔn thi̱n ɔni. Ci kɛn rialikä ɣöö bɛ tɛm mi bi kɛn dhil la̱t mi bi kɛn col nɛɛkiɛn. Ci kɛ ram mëë ci jɔɔc ɛ ɣöö ci bath rɛy rɛɛk raandiɛn ɛ di̱i̱t ɛmɔ go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn ɛ tok col kɛ cuɔl mi genocide. Lɛr mɔ ca jɛ gua̱c ca jek thi̱n ɛ ga̱ cie marɛ. Min kula min go̱o̱r ruac ɛlɔ̱ŋ kä go̱o̱r ɣöö banɛ nyuɔ̱th ɛ kumɛ Ethiopia ɣöö mi thilɛ gua̱a̱th mi bɛ refugee luäŋ kɛ yieen kɛ jɛ bikɛ cieŋ rɛy tëëk mi la tik malkɛ. Rɛy kɛm ni kɔn diaal tɔ̱ dee kɔn warɛgak ni gɔ̱r ɛn ɣöö Gambɛlɛ cɛ tekɛ ta̱a̱ mi jek nɛy lia̱a̱ thi̱n. Ɛn tɛmɛ go̱o̱r nɛy ɣöö bi lɛl ji̱n kumɛ Ethiopia. Naŋ ni nɛy gua̱a̱r dɔ̱diɛn kiɛ ji̱n UN, report ɛn ɛmɛ a wä nhiam. Dee wä kä ji̱ human right. Dee ram la refugee ben pär kɛ näk baŋ ɔnɔ dee thiec kä mi ci kɛn ɛ thiec. Te kɔn kɛ luaŋ kɛ ɣöö dee kɔn rum kɛ channel tin di̱t tin dee kɔn cuɔ̱n nan la thi̱n kä ba liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɣöö refugee ci rɔɔd lot ɣöö ba bɛ näk kɛ tɛr mi la tɛr wec. Message ɛlɔ̱ŋ kuɛ concern kä yɛn ji̱ ŋuäny yiël. Yɛn ji̱ wec mi cɔal kɛ Kulɛ ni da̱ŋ rɛw. Cɛ kɛ tiɛɛr ki̱dɛ kɛnɛ wec mi la cɔal kɛ Kulɛ 2. Ɛ nyɔk wëë kä yɛn i̱ ti cɔal kɛ ji̱ Jɛwi. Gɔ̱a̱r warɛgani ga̱ cie ma̱a̱ri. Kamɛ kä ara kä bia ara jiök ji̱n ci gaŋ la ci jɛ thɔl kɛ la manä kɔ kɛn gua̱n kɔ ben nak kɛ ni wi̱c kä jɔɔc jɛ ci nɛy ti näkɛ cikɛ käp. Bia gɔ̱r warɛga despite ɣän kuäär mi la camp chairman i̱ ba woc run my friend ɣä woc ji̱ kä bi rul cie mɔr tekɛ tik. My brother dini jɛn. Wuni yɛn mɛn. Cuɔmɛ nɛy. Ɛ ɣöö jɔɔc jɛ bi wut duɔ̱ɔ̱r la̱t. La ja lät ɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ciek mi cuŋ kɔɔr ɛ bum. Ɛn dee nyuɔ̱th yɛ gaa cie ma̱a̱ri gaa yɛn ji̱ pinydu. Ɛ ɣöö jiök ɛ ara ji̱n gaŋ ram mi ci jɛ thɔl ɛ naŋ ni nɛ wec dɔ̱diɛn mi ba nɛ luäk ɛ gaŋ thi̱n. Ci kɔn tëë baŋ tëëkɛ kɛm ran tɔr ji̱ di̱t pay lɛpɛ mi ca lɛp kam Nuäär, kä Nuäär zune. Ɛn te thil ram bi cuarɛ rɔ pɛr kɛ tööl baaŋ thi̱n, thil ram bi rɔ pɛr kɛ lia̱a̱ thi̱n baaŋ kɛ ɣöö jɔc jɛ ji̱ Nuäär dhun kɛ ji̱ malkä rɛy Gambɛla mɔ kɛɛliw. Ɛn liɛmɛ yɛ gaa ciɛ ma̱a̱rä gaa. Liɛmɛ yɛ ni kɛ liɛmɛ thuɔ̱k thuɔ̱k. Ɛ tuɔɔk ɛ mi ci cäŋ ɛmɔ bak ɔ run kua cäŋ kä 5. Gaari kɛ cäŋ kä 6 dee yɛrdun ciöl duɔl guänh diaal ti yɛn thi̱n tɔ̱. Bia nyuɔ̱th kumɛ Ethiopia ɣöö bɛr ci ka terrorist ti lo̱k kumɛ ti lo̱k ŋuɔ̱t Ethiopia kɛ ŋuɔ̱t Ethiopia lar kɛnɛ refugee. Mi cɛ tek riɛk wi̱i̱diɛn bɛ border a cross kä bɛ mi nyuur kɛ mal. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi lar bɛrɛ ɣöö ci refugee ci kɛn bi nyuur kɛ mal rɛy Ethiopia. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ŋuɔ̱t tin te kä Ethiopia ci kɛn ro̱ŋ kɛ kɛ kɛn bɛr. Bia kum jiök bɛr ciöl nɛy bɛr mi näk kɛn nɛy ɛŋu? Kä kɔn cikɛ nɛy ji̱ Ethiopia. Ɛŋu mi ci nɛy dui̱ri kɛ kä South Sudan? Ɛ ku kɛ nɛy lɛ bɛ näk ɛ jɛ gua̱a̱. Ɛ kɛ la rɔ̱diɛn mi ci ka Kiir Mayar ɛ joc nɛy. Yes, bi kɛn lat ɛnɔnɔ. Dee kɛ yɛ cu näk kɛ ɣöö jɔɔcɛ kɛ nɛy Kiir bakɛ cu ŋa̱c bä ci ka ji̱ South Sudan tëë joc yɛ. Ɛn ni nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛn göörä ɣöö dee kɔn pek thi̱n kä dee kuën yɛ gam mäthäkä. Ɣän cän yɛ bi kok ɛ ɣöö bia jɛ ciɛɛr duundɛ ɣöö mi ci guic ɛ ɣöö tëëk mi derɛ luäk Nuääri ɛn ruac ɛmɛ. Ji̱n bi jɛ ciɛɛr kɛ min ci jek kä ci liŋ thi̱n. Kɛ ɣöö ba cu jek ɛ gaat manä kɔn kɔ̱kiɛn. Wuni wut kɛl lar da̱r rial lɛ kä kɛ ɣöö bɛ cieŋ kiɛ do̱r bɛ luäk. Ji̱n ram ɛ ci jɔw mɛ ci jek ɛ kiɛ yɛn ɛ da̱ŋ bäŋuan ɛ ti nɛy kä lany kɛɛl ti kiɛ nɛ wäl ɛ ti ni kɛ ci wäl wun nyɔk ɛ ben. Gaa liɛmɛ yɛ gaa ɛ ɣöö ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ mi tëë duɔ̱ɔ̱p mi dee cop kä Nuäärä kɔn diaal kɛ jɛ ti te piny Gambɛl. Wuni lar jɛ kumɛ Ethiopia cäŋ ni mɛ ŋäcɛ jɛ mɔ kumɛ Ethiopia la wee ram mi bit. Ca duŋ ɣöö marit cäŋ ni mɛ ŋäcɛ jɛ mɔ a ŋäc ɣöö ci refugee cikɛ kac nhial kä cikɛ ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ ci kɛn ɛ lo̱k. Nakɛ kɛ baŋ kä ji̱wä kä jäwi. Nakɛ kɛ baŋ wi̱c mi la cual kɛ Kulɛ 2. Nakɛ kɛ baŋ kä Kulɛ 1. Nakɛ kɛ baŋ kä Ŋuänyyiel. Nakɛ kɛ baŋ garɛ kä kɛm ni kɔ̱kiɛn ci kɛ pinydu ci cuuc ni ciaŋ pa̱rkɛ ji̱ kɛ bärɛ baŋ. Cua̱thkɛ tëëckɛn baŋ nɛy ti jɔɔc ɛn ɣöö no̱o̱ŋni mi̱eth kä Ethiopia. Gar wuni cië ma̱a̱rä Ethiopia tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö ruac. Ci mi ruac ɛmɛ ni te thil ram bi lar bɛ yiɛn kɛ ɣöö lar ni puli bi deni. Dee kɛ lat ɛmɛ ciötkiɛn ɛ puɔ̱ny a ra dee jiök kɛ ɣöö refugee mi ruac ɛmɛ. Cä rɔɔdɛ bɛ tɛ̱̈ dee jiök a ra wi̱c ɛmɛ kɛ cäŋ ɛmɛ nɛ ca ŋuäär näk, ca ŋuäär näk mi luäŋ kɛ kɛ ga̱ŋ ka̱a̱nikɛ. Ɛn i̱ gaat maar gari canɛ ruac kɛ thuɔ̱k a lua̱kɛ do̱r ɛ ŋot ka̱n ili̱wäni. Ti kɛl kɛl ti kudun tɔ̱ ka̱nɛ kɛ ka̱nɛ yiëëkiɛn. Ɛ ɣöö dee yɛn warɛganikun gɔ̱r dee yɛn kɛ la̱th kä buɔ̱knikiɛn kä jiaara ti kɔn ɛ ɣöö kɔn ɣöö nɛy mi ci nɛy thɔl kɛ ga̱ŋ. Mi ci nɛy thɔl kɛ ga̱ŋ ɣöö nɛy. Naŋ nɛy gua̱a̱th bi tëkda bɛ wä gɔaa thi̱n. Dee kɔn naŋ gua̱a̱th mi kam wan thua̱a̱ kɛnɛ mi cɔal kɛ Lo̱r Guŋ Ja̱ŋ. Dee nɔ naŋ thi̱n. Wä na tëk thi̱n gua̱a̱th mi bä wä Lo̱r Guŋ Ja̱ŋ kɛnɛ mi cɔal kɛ Thiajak. Tëk na thi̱n. Dee kɔn naŋ thi̱n gua̱a̱th mi derɛ gɔaa. Ci kɛ ji̱n kumɛ Ethiopia ba la̱r ji̱ kɛ thuɔ̱k. Mi ci refugee ci kɛ thɔl kɛ ga̱ŋ. Ɣöthkɛ kä Anyuak zone, naŋnikɛ kä Nuäär zone, gua̱a̱th bikɛ wä tëk thi̱n kɛ mal. Ɛ jɛn message mi ce̱tkɛ nɛmɛ mi cɛ mi dee lat kä dee nyuɔ̱th yɛ. Duŋ mi ŋa̱th ɛ thok kɛ wa̱i̱nidɛ. Dee ruac kä dee jäkä BBC. But can thok kɛ wa̱i̱nidɛ canɛ ŋɛth more than this. Canɛ ŋɛth more than this. Duŋ mi ŋa̱th ɛ thok bunyda bä. Dee ruac kä dee jäkä Ethiopia television. Kɛ ɣöö te na kɛ lany kä kɛ ɛ ɣöö bi mi lat di bi lat kä bi jäkä kɛ. Ŋa̱th dee Arabidä. Duŋni ɣöö mi wëë jɔɔc bä tekɛ nɛy cɔk bä diɔ̱k kiɛ dhieec kiɛ bäkɛl. Ŋa̱cɛ gua̱a̱th bi nɛy dun a bɛ jäk thi̱n kɛ Arabi. Thok jalamdä guiɛ jɛ gɔaa ŋuäär ɛ mɛth. Dee nɛy bɛ jäk kɔn raan gua̱a̱th dee nɛy jäk thi̱n ɔni. Dee kumɛ Ethiopia dee ŋa̱cɛ ɣöö refugee cuc kɛ rɛydɛ. Duŋni ɣöö ŋot ka̱n ɛmɔ ni ben ɛ can ka̱th tin la̱t kɛɛl. Can ɛ la̱t, okay, mi gɔ̱a̱rkɛ ni jɛ kɛ thok kɛ wa̱i̱ni dee duŋni ɛ gɔ̱r. Dee liŋ gua̱a̱th liŋ jɛ thi̱n. Duŋni ɣöö kɛ ruacdɛ ɛ bɛc ta̱a̱dɛ mɛth. Ɛn i̱ cu car dɔ̱ŋ kua oppose ni rɔɔdä, but latdä ni duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn luäk. Ɛn i̱ bä te mal ɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ pek kɔn thi̱n ɔ gaan maar ɛ ɣöö ji̱ ram te kä kɛm Pinyudu 1, Pinyudu 2. Lo̱k Nuäär Ja̱ŋ. Kut ti wi̱c mi la cɔal kɛ Jawi, kut ti wi̱c mi la cɔal kɛ Ŋuänyyiel, ti wi̱c mi la cɔal kɛ Tiɛɛr Ki̱dɛ, kut ti wi̱c mi la cɔal kɛ Kulɛ 2. Brother, kɛn manäkɔn tin ka̱n ili̱w tɔ̱ kä kɛn gua̱näkɔn kɛn gaat tëë ci nööŋ dɔɔr. Kɛ ɣöö ci gua̱näkiɛn li̱w kä Junub, duŋni ɣöö ji̱ ram a di̱i̱t ti nhiamdiɛn a cikɛ nööŋ dɔɔr kɛ bikɛ bi tëk, bikɛ rɔ̱diɛn bɛ kuay. Ɛ jɛn message ɛ dee ka̱m yiɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛ ɣöö wi̱cdun te ji̱n kä a ci jɔɔc ɛ ɣöö tëë ram ba mam kä yiɛ cɛ ni kɛ mi lat kɛnɛ kä forum ni kiɛn diath thi̱n ɛn ɣöö i̱ banɛ mi ce̱tkɛ mëë can la̱t thaar pa̱a̱m cäŋ i̱ banɛ jɛ la̱t kä kɛm kɛl ɛ canɛ jɛ gɔnä. Ɛ wi̱i̱dun te ji̱n kä. Bä tɛ mal. Ɛ jɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɔ dee pek thi̱n ɔni, thank you so much.